Chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, chikhala chikupangitsa msonkhano wake waukulu kapena kuti convention kumeneko ndithu akufuna kukasankha atsogoleri osiyanasiyana amene ndithu ayendetse chipanichi pa ulendo wake wopita ku zisankho za 2025. Nde chipani cha DPP ndithu chinatulutsa ndithu zikalata kuti akuyitana akuluakulu a zipani zina monga chipani cha UDF kuti apite kumeneko akachitire umboni kuti convention ya DPP yayenda bwanji. Nde pano ndi pa Nyasa Voice Box, timakhala ndithu ndi anthu amene amakambapo nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Lero tabweranso ndi bambo Abdul amene wanditha kunena kuti ngati pali mdani number 1 wa chipani cha UDF, ndiye kuti ndi chipani cha Democratic Progressive Party, chifukwa chipani chimenechi akuti a DPP ndi anthu osayamika. Kuti akhale mboma a DPP idawamenyera nkhondo ndi chipani cha UDF. Kutabwera malemu Bingu wa Mutharika, anapanga zotheka ndithu kuti chipani cha UDF ndithu chife. Nde iwowa ati achikhala kuti ndi mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha UDF, ati kumeneko ndithu sanakapita, chifukwa kuti chipani cha DPP ndi chipani choyipa chimene sichimafunira chipani cha UDF zabwino. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Abdul akuti bwanji pa za chipani cha UDF komanso ubale wawo ndi chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, pano pa Nyasa Voice Box. Ah, zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Abdul. Ndabweranso lero pa 14 August 2024, limene lili Lachitatu. Nthawi zonse ndimayamba kupereka ulemu kwa mafumu athu kumpoto. Maukauli, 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 mafumu onse kumpoto, maukauli wadada ndi wamama, maukauli, mafumu athu pa Central Region nonse, madzuka bwanji? Makolo athu, madzuka bwanji? Mafumu athu onse kumwera uku, moserewa, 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 mamwenyeke tukosipika chiyawo, tujimwisho, tujimwisho uli basi nakajimwisho chene basi. Asante sana, Lungu wape ume wambone. Zikomo kwambiri. Zulo ndinaona pa social media, Malawi wina aliyense anaona zimenezo, kuti mkazi wa Chakwera, Monica Chakwera, amabangula zulo kulira, kudandaula, kunena kuti ndithu yaima social media mu anthu akundinyoza, kundisambula, kuti zonsezo ine mzimayi ndimazimva ndithu kuti anthu kunjako akundilankhula. Inu mayi mkazi wa Chakwera, Monica Chakwera, ndikudziwa mbuyo mu Abdul anali munthu woyambirira kukuzuzulani kapena kukulankhulani, kunena kuti kodi alangizi anu amene amakulangizani inuyo, kaya kumbali amavalidwe, kaya kumbali amayendedwe, kaya kumbali azolankhula, amakulangizani, koma inuyo mumamvetsera anthuwo kapena amangokulangizani zinthu zoti inuyo mapeto ake kunjaku anthu amakunena nazo? Ndine munthu woyamba kulankhula zimenezo. Ndiye zandisangalatsa kwambiri kuti dzulo nokha mwabwera poyera kuliuza dziko lonse la Malawi kuti ndithu kulankhula kwina kulikonse kumene amalankhula Amalawi zokuza inuyo Monica Chakwera mumazimva. Zandisangalatsa kwambiri. Koma ineyo ndifuna ndingokulankhulani kunena kuti first lady woyambirira dziko lathu la Malawi anali Anne Muluzi, amene anali mkazi amene anali mkazi wa ulemekezeka Dr Bakili Muluzi. Koma mavalidwe tu amayi uja anali wolemekezeka, wodzipatsa ulemu. Olo zochitika zake zinali zoti munthuyu ndi mkazi wa president, mayi wa fuko. Mavalidwe ake, zolankhula zake zinazi tikudziwa, komano pa nkhani ya malankhulidwe, olo President Dr Bakili Muluzi akapita kunja, iyeyo amadziwa kuti ndili kunja, komanso ndineyo munthu wolemekezeka kwambiri, komanso amadziwa kuti ineyo kamera ikundilondola ineyo mzimayi, monga mzimayi wa fuko. Ndiye mavalidwe ake, zochitika zake zinali zodzipatsa ulemu iyeyo ngati munthu mzimayi. Mkazi wa Dr Bakili, Dr Bingu Mutharika, nayenso amavala kuvala kwa maonekedwe kuti ndine mayi wa fuko. Zochitika zake amazipatsa ulemu iye ngati mayi wa fuko. Olo mayi ma, Dr Joyce Banda, mwamuna wake, amavalanso mozipatsa ulemu. Mkazi wa Profesa Peter Mutharika amavalanso maulemu. Olo zochitika zake, makhalidwe onse, amavala moti ine ndine mayi wa fuko. Mkazi wa Dr Atupele Muluzi, Angela Muluzi, si first lady, koma amavala mozilemekeza. Akavala nsalu, akavala chovala cha UDF, kumangoganiza kuti mwina wasukira pa thupi lake. Zochitika zake zonse zimaoneka kuti munthuyo akudzipatsa ulemu. Muone nduna zonse za MCP, mavalidwe zachizimayi zimavala ndithu kuti ndineyo nduna, kuvala kwa ulemu, kozipatsa ulemu, kuti nsapato ndi dresi zikugwirizana. Mkazi wa mulu Atupele Muluzi amavala mozilemekeza. Mkazi wa president wa AFORD cha, Enoch Chihana, mkazi wake amavala mozilemekeza. Ndu mzimayi wina aliyense amavala mozilemekeza. Koma inuyo zochitika zanu, amamuna anu akapita kunja, koma zochitika zanu inuyo zoti, "Ah, kodi koma mayiyu Alipo amene amamulangiza, koma mayiyu alipo amene akamatuluka mnyumbayo, ngakhale Chakwera mwini wake osazifunsa kuti, "Ah, komatu akazi angawa socks zimene avala ndi sapato zigwirizana? Akazi angawa dress zimene avala ndi socks zizigwirizana?" Ngakhale aChakwera osadziwa zimenezo. Ndiye ife tikukuwuzani kuti iniyo mayi, choyambirira mukamatuluka mnyumba, afunseni aka amuna anuwo aChakwerawo kuti, "Kodi amuna anga, ndikutulukatu sopatu kwagwira galimoto, koma zovalazi zili bwino?" Ndi ngati Chakwera amauza kuti zili bwino, kunja kwanthu nakunenani, mudziwe kuti Chakwera yesu na Yesu ndiye useless. Chifukwa ngakhale ine nyumba ndikamatuluka, akazi anga amandiuza kuti, "Yayi amuna anga, yayi, trouser imene mwavalayo ndi malaya sizigwirizana. Mkazi wanga, chovala chimene mwavalacho sichofunikira kuti muvale panja." Ndiye munthu mumata kuti adi kusintha chovala chicha. Koma inuyo zonse zimene mumachita mwangokhala kuti kapena nyumba mukhala nokha, palibe pamene amakulangizani. Ndiye ife tikupempha kuti iyayi, ngati mwamva kupangula kwa Amalawi amene amapangulira kukunenani inuyo a Monica Chakwera, sinthani mavalidwe anu, sinthani zochitika zanu zonsezo. Anthu amakulankhulani cholinga choti musinthe. Anthu mma social media atu akulankhula, ndipo akamalankhula mukuona azikhale ng'ombe mmene amavalira mbuyomu, koma panopo akuvala mwa umunthu, mwa unduna, kutanthauza kuti kulankhula kumene amalankhula anthuko amakumva. Ndiye akakumva asinthe zochitika zake. Ndiye nanunso a Monica Chakwera, sinthani zochitika zanu, mavalidwe anu. Munthawi zonse muzawafunsa amuna anuwo kuti, "Kodi aChakwera, tikutulukatu, koma zimene ndavalazi ndi umayi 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 kuti zimene ndavalazi ndi ndikamatuluka kunjaku anthu akandipatsa ulemu? Kodi anthu sakalankhula kuti sindinavale bwino?" Zinthu zizifanana, zizifanana. Ndiye inu kuyambira lero alankhuleni amuna anuwo mukamatuluka kuti, "Achakwera, tikutuluka, inu sute yene zovala zanuzo zili bwino? Nanga ineyo zovala zanga zili bwino?" Akakuza ndi zili bwino, basi tulukani. Koma ngati amakunamiza ndiye atulukani zili bwino, ndiye kuti chipongwe amakuchitani ndi amuna anuwo. Nthawi zonse ziyang'anireni, afunseni alangizanemo kuti, "Yayi, tikutuluka, ngati zili bwino tulukani." Sinthani mayi mavalidwe anu. Mumasemphaniza mavalidwe, zochitika zanu mumangochita ngati mwana ule mukakhala pa mpando paja. Zochita kuyang'ana kwanu mumangoyang'ana ngati akugwirani ufiti. Zochitika zanu ngokhala ngati mwina akugwirani using'anga kapena ndi msing'anga, koma muli mayi wafuko. Ndiye ngati mumamva kulankhula kwathu, sinthani zochitika zanu. Mukakhala pa mpando, khalani ngati mayi wafuko. Mukayimirira, yimirirani ngati mayi wafuko. Mukamafuna kulankhula, lankhulani ngati mayi wafuko. Ngati mukufuna kutsegula pakamwa panupo, tsegulani pakamwa panupo ngati mayi wafuko. Koma mukutsegula pakamwa ngati mukuchokera ku chimbudzi, hayi, hayi mayi, anthu azilankhula ndithu. Mvetserani kulankhula kwa Abdul komanso ndi malangizo amene amachokera kwa Abdul. Nkhani yanga yachiwiri, taona pa social media kuti zipani za UDF, PP, zipani za UDF, AFORD, UTM zayitanidwa convention ya DPP. Koma ineyo ndingokulangizani inu a UDF kuti mavuto anu onse wa chipani chathuchi cha UDF kuti chifike pamene chafika apa nchifukwa cha DPP. Anatichotsa mboma mwachipongwe, koma ife sitinataye mtima, sitinayambise nkhondo, tinadekha. Koma ife a UDF tikamakhala dziko lathu la Malawi, ife a UDF, a MCP sadani athu chifukwa sanatichotse mboma. Chipani cha Joyce Banda sadani athu, sanatichotse mboma. Chipani cha AFORD sadani athu, sanatichotse mboma. Chipani cha UTM sadani athu, sanatichotse mboma. Ifetu adani wathu amene anatichotsa mboma ndi chipani cha DPP motsogozedwa ndi Dr Bingu Mutharika. Ndipo a Professor Peter Mutharika akudziwa kuti ndithu kuti achimwene angawo kuti boma alipeze, amene anamuthandizira kuti alowe mboma, tikiti imene analowera mboma ndi tikiti ya UDF. Koma a Dr Bingu, a Professor Peter Mutharika analibe mtima wachikondi, chifukwa anakhala kuti amene uja amatsutsana ndi zochitika za chimwene ake 2014 zinafunikira ndithu amene uja ndikumtenga olemekezeka Atupele Muluzi kukhala running wawo, bwenzi mavuto onsewa kulibe. Zonsezi zimene zikuchitika zibwenzi kulibe, chifukwa Dr Bingu Mutharika ndi Dr Atupele Muluzi akanakhala amene ntchito anayamba kugwira limodzi 2014, Atupele Muluzi ngati vice president, bwenzi Amalawi akumva kukoma, bwenzi ma civil servant onse aja akumva kukoma, ngakhale majaji aja akumva kukoma, chifukwa dziko likamayenda bwino wina aliyense amamva kukoma. Koma Professor Peter Mutharika Amamvetsera anthu awo. Mapeto ake 2014 sanamutenge mwana uja ka arrangement, anamutenga wolemekezeka Achilima. Ndipo tiyeni asange nduna ku UDF ko, kuli anthu ophunzira, kuli ankalakale a UDF kumene kuja. Koma Profesa Mutharika kuti asange nduna ku UDF ko, amangotenga Atupere Muluzi yekha, kutanthauza kuti ndithu maganizo awa a DPP anali woti chipani cha UDF chithe, chiteretu, chisamadziwike. Ndiye olo akuyitanani, mungopita mmene mwaonera inuyo akuluakulu a UDF. Koma ndikanakhala ngati ine Abdul, bwezi ntauza kuti musapite inuyo. Pezani chipani chanu, chipeza, limbikisani chipani chanu, khozani chipani chanu ndithu, ndipo mupeze munthu wina, chipani china choti mupange nacho mgwirizano, osati chipani cha DPP. Chipani cha DPP, nanunso a UDF, kuti mulowe mboma, muzazionanso ngati zimene amaziona Chilima. A DPP ndi anthu oyipa, khalidwe lawo ndi lonunkha, chimodzimodzi ngati a MCP. Muone kumene inu mumayimika MP, nawonso amayimika MP. Madera onse amene mawina inu a UDF ma MP, konse kuja a DPP adatenga nthawi imene amalamula, konse kuja kufunitsitsa kuti chipani cha UDF chithe. Aprofesa Mutharika ndi munthu woyipa. Amaoneka ngati ndi munthu wabwino, koma ndi munthu woyipa ku chipani chathu cha ife a UDF. Ndiye ine, pitani malingana ndi mmene mwalingalira inuyo akuluakulu a UDF. Koma ndikanakhala ngati ine Abdul, ndikanakuwuza kuti musapite. Anthu awa ndi woyipa, anthu awa ndi woyipa. Ndiponso angati chipani cha UDF chikutha, chipani cha UDF chafika mmene chafikira muja chifukwa cha anthu a DPP. Aprofesa Peter Mutharika nthawi zonse amalankhula, "Ayi, ife a UDF tizakhala ngati 1 kwacha, kutembenuza uku DPP, kutembenuza uku UDF." Koma samakwaniritsa. Tsiku likafika loti tiye tipite ku chisankho, amakatenga munthu wadera ndi kumusiya munthu wa UDF kuti akhale arrangement. Zonse zimakhala chiphamaso choti chipani chathuchi chiteretu ndithu, chisaya chipani cha DPP. Ndiye ine ndimakupemphani kuti ndithu, inolemekezeka Atupere Muluzi, ndilibe mphamvu yokulamulani, koma ndithu MC DPP ndi MCP khalidwe lawo ndi lonunkha. Anthu awa amangoyankhula, koma mu mtima muli zoyipa. Chipani cha UDF chinali chokondedwa. Chipani cha UDF konse kuja, kumwera kuja kunali chipani cha UDF, pa Central Region chinali chipani cha UDF, kumpoto kunali chipani cha UDF. Koma monse muja a DPP anayetse, anapanga china chilichonse kuti dzina la UDF lisamamveke. Inu a UDF, zukani. Dr. Kamuzu Banda anamulira 31 years, koma Dr. Kamuzu sanayike tsiku kapena to basi mwambo wachewa, ayi. Dr. Bakili Muluzi anabwera 10 years, sanayike kuti tiyike mwakhalidwe la yawo, ayi. Koma Dr. Bingu Mutharika atabwera, anayambisa mapulogalamu othetsa chipani cha UDF. Anayamba kuyambisa mulomo ati mulako wa Alomwe, kuzigulira malo. Kuzigulira malo kujatu kumene kuja, cholinga chipani cha DPP chipezeke pena paliponse ku Eastern Region. Chifukwa muone kuti mene amagula malo, anthu ozigulira malo kumene akupezeka kwambiri ndi kuMangochi, kuMachinga, kuBalaka, kuZomba. Cholinga monse muja chipani cha UDF chife chifukwa cha Dr. Bingu. Dr. Bingu Mutharika, nchifukwa muziona Alomwe wonse amampatsa ulemu malemu Dr. Bingu Mutharika, chifukwa chakuti Dr. Bingu Mutharika anachita china chilichonse choti Alomwe aja akhale pamapu, komanso chipani cha DPP so chikhale pamapu. Mapulogalamu onse watu a Dr. Bingu Mutharika anali wolimbana ndi chipani cha UDF. Mulako wa Alomwe wozigulira malo, cholinga chipani cha DPP chipezeke pena paliponse. Nde ine nthawi zonse ndikamalankhula, sikuti ndimalankhula cholinga chokuti ife tikhale anthu osiyana kapena kukayika kwagawanikasa anthu, kwauza anthu kuti akhale osiyana mitundu, ayi. Koma ndithu khalidwe lonunkha lomalembana ntchito pa utunthu, loti munthu mtundu wawo ukalakwitsa osamangidwa, khalidwe limeneli lindayambiswa ndi chipani cha DPP. Nde ine nthawi zonse ndikamalankhulani, ine ndikachiona chipani cha UDF, ndikachiona chipani cha DPP ndi chipani choyipa, mapeto oyipa. Ndiponso bolani ndichione chipani cha Malawi Congress Party, chifukwa ife amene adatichita chipongwe ndithu ndi a DPP. Inu, mulako walo omwe lero lino ndi umene ukupangisa kuti anthu ayambe kukayikana mitundu. Ngati simukudziwa, anthu ozigulira malo lero lino mpaka kumapezeka anthu amene aja nkumayambisa kumakanjira uku, nkumayambisa zinthu za mtopola taziona pakatipa. Zonse zija Dr. Bingu Mutharika cholinga chawo chinali choti ndithu kutsogoloko chipani cha ine Chisapezeke pena paliponse kumweraku, ku Eastern Region, chipani cha UDF chiferetu. Ndipo amene adapha chipani cha UDF ndi Dr Bingu Mutharika, mozokozedwanso ndi Professor Peter Mutharika. Ndiye ine ndikupempha kunena kuti ngati mukufuna kupita, pitani malingana ndi mphamvu zanu zimene muli nazo. Koma ukanakhala ngati ineyo, bwezi nditauza ndi ayi, musapite, anthu awa ndi anthu oyipa. Olo mutapanga mgwirizano ndikuwina, zochita zake ndi chimodzimodzi, chifukwa Dr Professor Peter Mutharika akanakhala kuti ali ndi achikondi, amene uja akanangontenga mwana uja wolemekezeka Atupele Muluzi kuti, "Mwana inu, khalani patsogolo, ine ndipanga china chilichonse kukuthandizirani inuyo kuti mukhale president wa dziko," ngati mene anachitira wolemekezeka Abakili Muluzi, powachitira achimwene aine, kwapangira china chilichonse kuti akhale mtsogoleri wa dziko. Dr Bingu Mutharika anthu amamukana, ndipo mwini wake amachita kudziwa. Ngakhale alomwewo amamukana Dr Bingu Mutharika, koma Dr Bakili Muluzi ndi amene anampangira china chilichonse kuti amuyike pamene pacha. Koma mtima umene wa Professor Peter Mutharika alibe, chifukwa amaopa anthu amene awazungulira. "Ah bwana, mukapanga choncho chipani ichi chita, chipani ichi chipanga mwakuti." Iyayi, inu a Professor Peter Mutharika, ndithu ngati muli ndi umunthu komanso ndinu munthu wophunzira kuposa achimwene anu, inuyo alankhuleni, aoneseni amala kuti inuyo ndi munthu wophunzira pomuthandizira wolemekezeka Atupele Muluzi kuti akhale president wa dziko. Chachosani zomwe a Bakili Muluzi pamene amasankha Dr Bingu Mutharika, sanayang'ane za anthu awo amene awazungulira, koma zimene iye zimene amaganiza ngati mtsogoleri, anapanga zimenezo. Ndi maganizo chabe ayina Abdul. Nthawi zonse ndikamamaliza, ndimapempha atsogoleri athu a mipingo kuti nthawi yakwana tsopano, tiyeni ndithu dziko lathu tilipulumutse kuchoka ku chipani cha Malawi Congress Party, chipani choyipa, chipani cha nkhanza, chipani chakuba, chipani chakupha, chipani cha magazi. Tiye tibweretse chipani chathu chokondedwa, chipani cha UDF. Amalawi, tiye tibwerere kumene tinali, tinali pa ufulu. Zikomo kwambiri.